Prezidente da Repúblika kondekora títulu póstumu Kolar Orden Timor-Leste nian ba jornalista nasionál no internasionál na'in-sia ne'ebé mate iha luta ba ukun rasik an. Iha aniversáriu ba dala 50 trajédia Balibo, Prezidente Repúblika José Ramos Horta liuhusi Dekretu Prezidente Repúblika númeru 102/2025, kondekora títulu póstumu Kolar Orden Timor-Leste nian ba jornalista na'in-sia ne'ebé lakon sira-nia vida iha Timor-Leste nia luta ba ukun rasik an. Kondekoradu sira maka hanesan jornalista estranjeiru na'in-haat ne'ebé mate iha Balibo hanesan Gary Cunningham, moris iha Nova Zelándia, no hanesan operadór kámara ba Kanál 7 Melbourne nian, Tony Stewart hanesan jornalista australianu no tékniku lian nian ba Kanál 7 Melbourne nian. Malcolm Rennie nu'udar jornalista no repórter britániku ida ba Kanál 9 iha Sydney. Brian Peters nu'udar jornalista britániku no operadór kámara ba Kanál 9 iha Sydney. Aleinde ne'e, Francisco Borja da Costa nu'udar poeta no jornalista ne'ebé hakerek inu revolusionáriu Foho Ramelau no Timor-Leste nia inu nasionál Pátria Pátria. Kamal bin Hamed nu'udar estudante Nova Zelándia, Malázia no ativista direitus umanus husi New South Wales, Sydney, nia mak sidadaun estranjeiru úniku ne'ebé mate iha masakre Santa Cruz, tinan 1991 iha Dili. Bernardino Joaquim Afonso Guterres Berekai nu'udar ativista rezisténsia no jornalista ba rádiu FM Lian Matebian. Agus Mulyawan nu'udar jornalista Indonézia ida, nia hetan oho husi milísia iha loron 25 fulan Setembru tinan 1999, bainhira nia dokumenta hela istória sira kona-ba gerrilleiru no líder FALINTIL sira. Iha komunikadu Prezidente Repúblika ne'ebé lee sai iha selebrasaun ne'e, Prezidente Repúblika rekoñese papél importante jornalista sira nian ne'ebé ho korajen, profisionalizmu, dedika sira-nia an tomak hodi hato'o ba mundu kona-ba povu Timor-Leste nia luta ba liberdade no autodeterminasaun. Antes ne'e mós Prezidente Repúblika kondekora ona jornalista Greg Shackleton no Roger East, ne'ebé mak mate iha Balibo. Medalla Orden Timor-Leste nian mak nasaun nia onra aas liu, ne'ebé fó ba indivíduu sira ne'ebé hala'o ona servisu esepsionál no meritóriu ba nasaun ne'e. Kondekorasaun póstuma ida-ne'e rekoñese katak jornalista sira-ne'e nia servisu ho aten-brani sai hanesan instrumentál hodi lori povu Timor-Leste nia susar ba mundu nia atensaun. Romualdo Neves, Agostinho da Costa, GMN.